Dafydd, ac I fyd y campa nesa efo Bethan Clement, ac un lle sy'n ei ddechrau Bethan gyda Chymru'n dathlu Pencampwr y Byd yn y dartia. Ie, diolch ni a bore da i chi. Ie, Gerwyn Price yw Pencampwr PDC y Byd ar ôl iddo fe guro'r Albanwr Gary Anderson yn y rownd derfynol yn Alexandra Palace o 7 ffram i 2 nithwr. Oedd e'n edrych yn ddigon cyfforddus i Price ar un adeg cyn i'r nerfynau ddechrau effeithio i dafliau, ond y Cymro 35 mlwydd oed godod tlws Sid Waddle, gan dderbyn siec hefyd o £500,000 o bunnau, ond hefyd cadarnhad mae fe nawr yw rhif 1 y byd. Mae'n dipyn o stori a gofio mae dim ond yn 2014 nath Price droi i sylw at dartiau'n llwyr ar ôl iddo fe roi'r gorau i'w yrfa fel chwaraewr rygbi. Wel, un sydd wedi dilyn i yrfa fe yw Dylan Williams sydd yn rhedeg cyfri Twitter PDC Cymru. Dylan, bore da iawn i chi, blwyddyn newydd dda. Bore da, Bethan, blwyddyn newydd dda i ti. Mae yna sawl Cymro wedi ennill y beidio yn dos, ond dyma oedd y tro cynta i Gymro gyrraedd ffeinal PDC y Byd a gam berfformiad gan Price, Dylan. Oedd e'n anhygol, ti'n fawr Bethan. O'n i'n teimlo bod rhan fwyaf Gymru yn gwylio'r gêm wrth dilyn pethau ar gyfryngau cymdeithasol, a oedd e'n wych i weld y gefnogaeth i Gerwyn. Cyn y ffeinal, o'n i wedi gwneud sawl cyfaliad yn gweud bod ni heb gweld y gorau oddi wrth Gerwyn, ond ni'n falch i weid yn yr 8 set gyntaf na'n enwedig welon ni'r Gerwyn i ni wedi gweld dros yr 12 i 19 mis diwetha sydd wedi heiddi ennill Pencampwr y Byd nithwr a hefyd yn dod yn rhif 1 yn y byd, felly gwbl heiddiannol. A nath e wedi unan bod e heb deimlo pwysau tebyg yn ei yrfa i beth y deimlodd e nithwr, ond mae rhaid i fi weid pan nath yr 5-5 na mewn i ennill, oedd na rhywbeth bach yn enlygad fel rhywun sy'n dilyn Gerwyn yn wythnosol, oedd hi'n wych i weld e'n ennill y gwpan. Ie, Anderson a Price, a ni'n gweld y nerfen effeithio'r ddau ohonyn nhw. Nethych chi gyfeirio at y fe fyna yn ennill y tlws wrth gwrs, ond rhif 1 y byd yn golygu fwy iddo fe? Odi. Mae bod yn rhif 1 yn y byd yn fwy na jyst chwarae'n dda dros bythefnos. Mae rhaid i ti fod yn gyson dros gyfnod o 19 mis i 2 flynedd. A fel na i ni wedi gweld, mae Gerwyn wedi bod yn pigo teitlau lan yn bob cwr o'r byd, yn chwarae'r dartiau fel welon ni yn yr 8 set cyntaf nithwr. Beth mae hyn yn feddwl nawr, trwy ddod yn rhif 1 yn y byd. Mae lot fwy o bwysau arno ti. Mae'r 127 o to-card holders eraill. Ar ei ôl yna, bydd yna targed ar ei gefennau, felly fel wedodd ei hunan nithwr, nawr mae'r pwysau yn dechrau, a bydd pawb allan i gael rili. A pha mor bwysig yw edrych fe gadw i afel ar rhif 1 y byd? I ni meddwl am chwaraewyr dartiau'r gorffennol, Leighton Rees, Richie Burnett, Mark Webster wrth gwrs. Pa mor bwysig, a le mae hwn o ran llwyddiant o fewn y byd dartio yma yng Nghymru? Be mae hwn i'n olygu? Ie, mae'r enwau ti newydd dweud fyna nawr, mae'r un yn legends really yn y byd dartio yng Nghymru, ond mi'n credu mae'r ffaith na Gerwyn yw'r un cyntaf sydd wedi ennill y PDC. Mae hwnna'n rhywbeth mawr i ni yng Nghymru, a un i fi'n gobeithio fydd yn gweld y gamp ar y ffaith bod pobl yn dilyn y gamp yn tyfu yng Nghymru. Felly, mae wedi wastad wedi gweud bod yn dynged i fe i ennill y bencampwriaeth yma, a fi'n teimlo drwy wneud hynny, ni'n mynd i weld dartiau yn ffynnu yng Nghymru yn y dyfodol. Gobeithio'n wir. Dylan Williams, pleser sgwrsio gyda chi. Unwaith y rhagor bore yma thrafod llwyddiant Gerwyn Price. Diolch o galon i chi, a chi'n diwedd y rhagor.